Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Mga anonsyo, enot pagirumdum, pakiturn off man po kan sa indong mga cellphone sabang yaon po kamo sa laog kan simbahan. Lalo na po pagmapuon na ang Santa Misa. Ikaduwa, bantayan ang sa indong personal na gamit. Bantayan po ang sa indong mga bag asin personal na gamit asin dai magwalat nin anuman sa tukawan sa pag-ako kan komunyon. Magin mapagmangno sa saindong mga kagamitan, tanganing maiwasan ang pagkawara kan sa indong mga darang gamit. Ikatulo, no balloons inside the church. Para po sa seguridad kan gabos, dai po tugot ang pagdara asin pagpalupad nin lobo sa laog kan simbahan. Huli ta ini pwedeng makaraot kan pag-ikot kan ceiling fan. Ini po pagirumdom sa mga magurang asin nagtitindanin balon. Ikaapat, tamang pag-ako kan banal na komunyon. Sa tamang pag-ako kan komunyon, ilaag sa ibabaw ang walang kamot asin sa irarom ang tuong kamot. Iungit tulos sa nguso ang banal na ostya gamit ang tuong kamot. Ikalima, second collection para sa SKK program kan sa tong parokya. Igwa po nin second collection bilang suportan nyato sa pagpuon nyato kan saradit na Kristiyanong komunidad sa satong parokya. Tanganing masabutan nyato ang programang ini, lambang Domingo magkakaigwa po nin halipot na katikeses manunungod sa SKK o saradit na Kristiyanong komunidad. Ika-anom, mobile procession. Bilang pagpagirumdum sa to, gabos, kan pagpuon kan nobenaryo, sa kaumawan kan banal na krus, kan sa tong patrona, sa titulong Nuestra Señora di Katipanan, asin Nuestra Señora di Angostia, kaibaan ikaduwang patron, si San Jose, magkakaigwa po kita kan mobile procession sa satong parokya bilang pagharubay sa nagdadangadang na mga nobenaryo asin kapiestahan. Ini po gigibohon sa Domingo, petsa 20 kan Abril. Ikapito, nobenaryo sa kaumawan ni San Jose Obrero. Pinapagirumdum po na sa petsa 22 kan Abril, pupunan ang nobena sa kaumawan ni San Jose Obrero na sa tuyang ikaduwang patron. Ini panginginutan kan Confraternity of St. Joseph. Ang nobena po gigibuhon pagkaaga pagkatapos kan misa. Ikawalo, misa pagkahapon sa nobenaryo kan Pintakasi. Pinapagirumdum po na sa petsa 24 kan Abril sa pagpuon kan pagnobenaryo sa kaumawan kan banal na krus asin inang Katipanan. Ang misa po pagkahapon gigibuhon sa oras na alas 5, imbes kan regular na alas 5:30. Ikasiyam, nobenaryo sa kaumawan ni Inang Angostia. Sa petsa 26 kan Abril, pupuunan man ang nobena sa kaumawan ni Inang Angostia. Ang nobena man po gigibuhon pagkaaga pagkatapos kan misa. Pamisa. Durante ka nagraraning Pintakasi, pinapagirumdum po kita, susog kan sa tong tipan o panuga na magpamisa o magpaabot nin tabang sa pangangaipo kan sa tong parokya. Maghagad na lang po nin forma o surat sa opisina kan sa tong parokya kung buot po nindong magpamisa. Ika-11, pagbunyag sa Pintakasi. Sa Mayo 3, aldaw kan Pintakasi, magkakaigwa po kita nin bunyag sa oras na alas 10 nin aga. Igwa po nin seminar sa oras na alas 9 bago kan pagbunyag. Tabi, magpalista sa opisina asin magdara kan birth certificate. Ika-12, kumpil sa Pintakasi. Sa petsa 5 kan Mayo, aldaw na Domingo, kapiestahan ni Inang Angostia, magkakaigwa po nin pagkumpil. Ini po pamamayuhan kan sa tong bagong arsobispo, Most Reverend Rex Andrew Alarcon. Ang kumpil po gigibuhon sa alas 10 nin aga.
Kaya igwaponin adjustment sa schedule kan regular na misa sa Domingong iyan. Magiging alas 11 po ang misa sa aldaw na iyan. Tabi magpalista tulos sa opisina as in magdaranin baptismal certificate. Igwaponin seminar as in general orientation. Pagkumpisal as in practice sa petsa 27 kan Abril sa oras na alas 8 nin aga. Ika-13, examination sa seminaryo. Sa mga grade 10 as in grade 12 na maot maglaog sa seminaryo, padagos po ang libreng examination sa seminaryo. Magrani na lang po sa PPC Vocation Committee o sa mga padi kan sa tong parokya. Ika-14, Reyna Elena. Liwat sa tuyang binubuksan, ang search for Reyna Elena 2024. Gabos pong religious organizations, pwede po na magpalistanin kandidata. Ang presentation po, gigibuhon sa Domingo, Abril 28, sa misa sa alas 11, pagkatapos kan alas 8 misa, ngunyan na Domingo. Ang Santa Misa po nyato ngunyan idinudulot para sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat dulot kan mga minasunod. James Vincent and Pastoral, Russell and Elmer Jose Jr. Goho, Jesse Orante, Apan and Gorecho family, Genevieve Alcomendas Gregorio, J-Ban Villaflor and family, Mrs. Erlinda B. Lu, Mrs. Magdalena Margate. Petition Mass, dulot ni Mr. Petition Mass, dulot ni Maribel and Stoke Passion, asin man ni Mr. and Mrs. Walter de la Torre and family. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Walter de la Torre family. Mga kalag ni Valerio E. Francisco, dulot ni Mrs. Nelly Juanillas. Mga kalag ni Rosalia E. Hermisio, dulot ni Mrs. Juby Divino. Kalag ni Nancy, dulot ni Mr. Herminio Doctori. Misa Kumon, dulot ni Juliana Ricaprenti and family. Misa Kumon, dulot kan Apan Gorecho family. Kalag ni Bartolome, dulot ni Lilith Otares Bagasbas and family. Mga kalag ni Benigno E. Concepcion, dulot ni Josefina Rabosa. Kalag ni Casiano, dulot kan Madrigal family. Mga kalag ni Crisanta E. Catalino, dulot ni Daisy Amaran Agnas and family. Kalag ni Edwin Querino, dulot ni Mrs. Norma Fideres and family. Mga kalag ni Jason E. Saturnino, dulot ni Daisy Agnas Amaran and family. Kalag ni Luz, dulot ni Juliana Ricaprenti and family. Kalag ni Natividad, dulot ni Mr. and Mrs. Richard Paha and family. Mga kalag ni Nestor E. Porferia, dulot ni Josefina Rabosa. Mga kalag ni Prudencia E. Pedro, dulot ni Jimmy and Rosario Llorin and family. Misa Kumon, dulot ni Eli Darwin Valencia. Liwat, Diyos marahay na aga po sa Indugabos, mga tugang. Yaon na po kita ngunyan sa ikatulong Domingo kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Sa pagbaklay nyato ngunyan, sa panahon kan Paskwa, urog nagrararom ang pagkamidbid nyato kay Jesus. Siring kan mapanggana niyang pagkabuhay liwat.
Padagos kitang sinasadol na magutob asin magdanay sa mga tugon kan Diyos. Kaiba kan katuninungan na sa iyang ibinalat sa sato, kita man pinapagirumdom na maging bukas sa mga kapahayagan kan Diyos. Ang pag-ako kan sa iyang mga mahahamis na mga tataramon, ang pagkuyog kan sa iyang mga marhay na kabutan. Lugod, durungan kita maghagad sa iya kan kusog, asin pakasabot na matukad man kan sa tong isip asin puso an sa iyang tataramon. Tanganing kita mabuhay susugman sa nadigdi. An makakaibahan po niyato sa pagselebrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Lares C. Nagales, an satuyang parochial vicar. Matindog po ang gabos asin sa maugmang tingog, awiton niyato an awit sa pagpuon. Ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang danta, ang pagkamot kan Dios,
Asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untaan sa mga kasalan, tanganing magkanig o kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri. Sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen. Sa gabos na Angeles, asin Santos. Asin sa indo matugang, na ako'y pamipi sa kaguramnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibig kita. O Diyos, danay lugod na magrukyaw an sa imong banwaan, sa binaagong puso nin pagkaaki. Tanganing an naguugmangon yan sa pagbalik sa iya kan kamurawayan nin pag-ampon. Maghalat lugod kan aldaw nin pagkabuhay liwat, sa paglaom kan tunay na kaugmahan. Huli kay Jesucristo ang kagurang nanyamo sa imong aki,
kay bamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon, ang mga babasahon. Ang kakulangan nin pagkaisi asin pakasabot, dakol na beses minadagos sa maraot na kadadatnan. Ini ang buot ipahayag kan enot na babasahon. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Nagsabi si Pedro sa katawuhan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob, ang Diyos kan sa tong mga magurang, pinamuraway ang surugon niyang si Jesus, na sa indong ipinasaluib, asin pignigaran sa atubang ni Pilato. Pagdesisyon kaidto na siya butasan. Kamo, pignigaran nindo ang banal asin suripot. Hinagad ang paragadan na iduhol sa indo, asin ginadan ang kagibukan buhay. Alagad, binangon siya kan Diyos, hali sa mga gadan, asin kami mga saksi. Ngunyan mga tugang, aram ko na nakagibo ka mo kaidto, unong kandain pagkasabot, siring man ang sa indong mga puon. Alagad, siring inutob kan Diyos ang kaidto pa niyang irinukyaw sa ngoso kan mga profeta naan sa iyang Mesiyas, Matios. Kaya magbakle kamo, asin magbirik, tanganing mapara ang sa indong mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Nagapod ako, simbaga ako, o Diyos kansakong kasuriputan, sa kahurasaan, pinagianan mo ako, kaugayi ako, danguga ang sakong pamibi. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Dakul ang nagsasabi, si Isay ang mapahiling sa mo nin karahayan, pasira nga sa mo ang ilaw na iyo ang sa imong lalawgon. Kagurangnan, tinauan mong kaugmahan ang sakong puso, urog, kikan magsagana, ang trigo ninda sa kaarak. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Sa katuninongan, paghigdang gayo, mapapaturog ako. Taika, kagurangnan, ikasana ang nagpapatiwasay sako. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Pinapagirumdum kita sa enot na surat ni San Juan, na si Jesucristo iyo ang satong tagapag-ultanan sa Diyos Ama. Pinara niya ang satong mga kasalan, asin tinatabangan niya kitang maging maimbod sa tugon kan Diyos. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga aki kong padangat, ini isinusurat ko sa indo.
tanganing dai kamo magkasala. Alagad kun may magkasala, igwa kita nin parakleto sa Ama, si Jesucristo na suripot. Siya ang paumay buot para sa satong mga kasalan. Bako sana para sa to, kundi man para sa bilog na kinaban. Digdi na araman ta, namidbid ta siya, kun inuutob ta an sa iyang tugon. Ang nagsasabi, midbid ko siya, na dai nag-uutob kan sa iyang tugon. Putikon, asin mayo sa iya an katotoohan. Alagad, ang nag-uutob kan sa iyang tataramon, totoong nalubos sa iya ang pagkamuot kan Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang duwang disipulo, isinaysay man ninda ang nangyari sa dalan, kung paano ninda namit bidan si Jesus sa pagbaak kan tinapay. Mantang nagtatarampas kaini, siya tuminindog sa tahaw ninda, asin suminabi sa inda, ang katuninongan mapas sa Indo. Nasustuhan sinda, asin natakot, naguhuna na espiritu ang natatanaw ninda. Nagsabi siya sa inda, taano ta nagkakapurisaw kamo? Taano ta nagkakaigwang mga pagduwa-duwa sa saindong mga puso? Hilngaan sa kong mga kamot, asin ang sa kong mga bitis. Akong gayo ini, dutan nindo ako, asin hilnga, taan espiritu mayo nin laman asin tulang. Siring sako na natatanaw nindo igwa. Pakasabi niya kaini, ipinahiling sa inda an kamot sa kaanbitis. Mantang daipasinda nakakapagtubod huli sa kaugmahan, mantang nagngangalas pa, nagsabi sa inda, igwa kamunin makakakan,
Dinarhan siya nin sarong kaputol na inasal na sira, kinua ini asin sa atubang ninda, siya nagkakan. Nagsabi siya sa inda, iyo ini ang tataramon ko na sinasabi ko sa indo kan ako yaon pa sa indo. Kaipuhan mautob ang gabos na nasusurat sa tugon ni Moises, sa mga propeta, asin sa mga salmo dapit sako. Dangan binuksan niya ang sa indang mga isip sa pagpasabot kan nasusurat. Nagsabi siya sa inda, siring sa nasusurat na magtitios ang Kristo asin mabubuhay liwat hale sa mga gadan. Sa ikatulong aldaw asin ihaharubay sa ngaran niya ang pagbakli para sa kapatawadan nin mga kasalan. Sa gabos na nasyon, puon sa Jerusalem, kamo gabos saksi kaini. Matugang an marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan homilya. Diyos marahay na aga po sa indo gabos mga tugang. Kita pong mga Filipino, urog na kitang mga Bicolano, midbid kita sa pagiging marahay na mag-istimar nin mga bisita. Ato baga pong hospitality, Filipino hospitality. As a Filipino, urog ng gayo kitang mga Bicolano, maray po kitang mag-istimar nin mga bisita. Pag-aram tang may maabot na bisita, sa masunod na simana, ngunyan na simana, nagpupuon na po kitang maglinig sa satuyang mga harong. Naglalaag nin mga kurtina, naguhugas nin mga plato, si mga kutsara, sagkod tinidor, pinagbubutangan ta na sa mga torsido, tanganing tanda, di mauda. Baka kaya pagtapos paggalin ko bisita, pati tinidor, ag kutsara, nadara. Kaya binubutangan tang torsido. O kaya ato po bagang cutics, igbubutangan ta tanda, may cutics. Ano, so mga isapoy, piglalaban ta na. Ano, si mga sadto baol, isa pa po naka-experience sa indong baol. Pakitas daw po itong baol po baga, box. Ano, pigkukuatan na dyan si mga tamong, tuwalya. Ano, kahit to pagluwas kan tamong, ag tuwalya, parong pang alkampur. Namamarong pang alkampur. Nguwan, maray na ta, parong ng downy. Maray na, fabric conditioner. Ano, so maray na. So, kitang mga Filipino, maray kita kan, na maray kitang mag-istimar sa bisita, ta abutan na ag ko nasasabi, ang mga nagbibisita ka na to. Ano, abutang mapaggalin ko bisita ta, ipagparang pangistorya kita. Nagluya naman niya katong binisita tay. At ngayang pagkaunta, balaw-balaw sana. Ano, kaya maluya-luya. Abuta, kaya gusto ta itao ang amin sa nagbibisita ka na to. Mga tugang, kan si Jesus na buhay liwat, nakiharong-harong. Nakiharong-harong siya. Ano, sa gospel niya itong yan, nakiharong siya. Itong road to Emmaus, nakiharong siya. Asin kan siya nagpahiling duman sa dagat, nakiharong siya. Harong bako lang physical, kundi sa harong sa puso, kan sa iyang mga disipulos. Nakiharong-harong. Sa gospel niya itong yan, pintuan, kan mga katuod ni Jesus. Nagtitipon, nagpapamibi, kan biglang duminatong si Jesus na nagsabi, an katuninongan mapa sa indo. Mga tugang, kita nagbibisita si Jesus sa sayang mga disipulos, tangani na ihatod, asin ipamate an katuninongan, nadara kan presensya nin mahal na Diyos. Asin siring man, tangani na ibareta na ang Diyos buhay, asin na ang Diyos padagos na nagaharubay kan marahay na bareta. Mga tugang, sa panahon niya tuungon yan, totoo,
bako ng physical na presensya ni Jesus ang nagbibisita sa to. Ang sa iyang presensya sa paagi kan sa tuyang kataraid o sa tuyang pag-aabayan o sa paagi kan sa tuyang o kan tataramon nin mahal na Diyos. Presente ang sa iyang presensya sa lambang komunidad na nagkakatiripon sa pagpapamigbi. Presente ang sa iyang presensya sa komunidad na nag-iiskusar na magtiripon ang magkataraid o ang mga pag-aabayan. Presente ang sa iyang presensya sa nag-aakomodar kan sa indang mga pag-aabayan sa indang mga harong. Presente ang presensya nin mahal na Diyos sa mga komunidad na nag-i-empower o nagmamangno kan sa iyang pag-aabayan. Presente ang presensya nin mahal na Diyos sa nag-i-empower kan gabos tangani na makapagpartisipar sa mga programa asin kamautan kan sa tuyang simbahan. Kamautan ni Jesus na bilang sarong saradit na Kristiyanong komunidad na kita magtiripon bilang magkakaabay sa baloy asin mawarasan kan sa iyang grasya asin man katuninongan. Sa kadakol na pagkakataon, madali para sa tuya na magtiripon kung may mga okasyon, siring baga kung may birthday, may bunyag, may kasal o may lubong, o kung ano pang tiripon na inbelto ang pagkakan, madali para sa tuya na magtiripon. Magsabi lang, madi, iyang nasadi baloy, naggraduar baga suigin ko, magkaon-kaon basang, agko birthday yan, madali para ka na to na magtiripon, kapag involved ang pagkakan, madali para sa tuya na magtiripon. Alagad, ibang istorya asin masakit para sa to, ang magtipon bilang sarong sadit na Kristiyanong komunidad, tangani na maghineras-herasan, manunungod sa buhay, asin pag-ulayan, ang karahayan, nin kagurangnan. Supog o habo nyato na pag-ulayan, ang manunungod sa pagprobar sa tuyang pagkabuhay. Mga problema, pati nga ni ang mga istorya, nin success sa buhay nyato, habo nyatong ihiras, o habo nyato na pag-ulayan. Mga tugang, sa pagbukas nyato kan sa tong sadiri, sa satuyang pag-aabayan, ang mga inaagihan nyato sa buhay, nagiging kagianan sa tuya personalmente, asin iniman, nagiging kusog, asin inspirasyon sa iba, na minaagiman nin siring na darahon sa buhay. Igwanin dakulang katungdan ang lambang pag-aabayan sa pagpormar kan sa tuyang buhay pagtubod, asin siring man pagpormar kan sa tuyang pagkamuot asin paglingkod sa mahal na Diyos. Promesa nin mahal na Diyos sa satuya na siya presente sa nagkakatiripon sa iyang ngaran asin ang sa iyang katuninongan mapapasainda. Hinahanap niya to ang presensya nin mahal na Diyos urual daw. It is our prayer na ang presensya nin mahal na Diyos mamati niya to arual daw. Mga tugang, presente ang mahal na Diyos giraray sa komunidad na nagpapamigbi, na nagkakatiripon sa pagpapamigbi. Presente ang presensya nin mahal na Diyos sa komunidad na nag-iiskusar na magtiripon ang mga pag-aabayan, tangani na maghineras-herasan kan tataramon nin mahal na Diyos. Presente ang sa iyang presensya sa mga tao o sa komunidad na nag-a-accommodate kan sa indang pag-aabayan sa indang mga harong. Presente ang presensya nin mahal na Diyos sa komunidad na nagpapamati kan sa indang care o pagmangno sa indang kataraid o sa indang pag-aabayan.
Mga tugang, buksan lugod niyato ang sadradit na Kristiyanong komunidad sa satuyang mga harong, asin sa satuyang mga puso. I-welcome niyato ang satuyang pag-aabayan sa pagpamibi, asin pagheneras-herasan kan Diyos na nagwara sa satuya kan sa iyang katuninongan. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan satong pagtubod. Sakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadasin. Uminilig sa mga gadan, kaning katulungan nabuhay at alis sa mga gadan, suminakahat sa kalaitan. Natutukaw sa to, kan Diyos amang makakamahal. Hallelujah, mabalik sa paghukom, sa pagbuhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakin na harap ni mga santo, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay ni Manilaman, sa buhay na daing kasagporan. Bilang mga kaayon sa simbahan, mga saksi kita sa Diyos na nagtatrabaho sa kinaban, maghagad kita sa Ama na warasan kita kan gabos na kaipuhan sa pagpalakop kan marahay na barata. Ang sa tuwing simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, padagos na magtaong liwanag sa pagtabang sa mga tawong yaon sa kadikluman, na makamidbid ki Kristong nabuhay liwat, andalan katutuuhan asin buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagkabuhay, magintunay asin buhay na tanda nin katuninungan, asin kaugmahan, tanganing huli sa to, si Jesus mamidbidan kan iba. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing mag-ako kita kan kusog, na magpatawad sa mga nagkasala sa to, asin kan grasya na dainanggad magrimpos, nin kulog buot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyogaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, mga inaapi, asin mga naghehelang, makakuanin tabang, asin kusog buot, na dainanggad sinda mawaran nin paglaom. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyogaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan makisumaro na sa katuninungan ni Kristong na buhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Amang langit nun, inuumaw mi ka, hulikan sa imong biyaya, nin katuninongan, na di ikakatao kan kinaban. Magdanilugod kami sa katuninongan, hulikan sa muyang pagmidbid kay Jesus, bilang kagurangnan kan sa muyang buhay. Siya na nabubuhay as sinagahad sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia, ang pagdulot asin pag-andam kan mga atang.
Magpamibi ka mga tugang, tanganan sa kuasinan sa indong atang maako malugod, kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, akoon mo ang mga atang kan naguugmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan kan dahilan, ning siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga nindaing sagkod na kagayagayahan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maniligo asin dapat. Totoong maninigaw asin dapat, matanos sin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na rin kasagkoran. Hulita ang pagkasaro, ang pagkarumpag, kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na bertudes, asin mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Daga Maluhod po ang gabos. kagurangnan, ikan ang gadan banal, borabod nin gabos na kabanalan, kaning mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak dangan tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indong. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napaabuluson para sa indo asin para sa dakol, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan.
Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanghaning malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man garumduma sa imong pagkaherap, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaito pa nakapagpagaya-gaya sa imo, pagkanigong magin kahiras kan buhay na diing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog tabi. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nagangahas kita na magsabi. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maginda na talingka sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo.
sa mga Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa induan sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo hari paghilingaan sa mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be be with with you po. Pagsala kayo sa inyong hawak. Kasi ito ba sa Kristo? Magdarulugan sa mga inaako kayo sa panading kasapuran. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Para po sa solemne, asin may order na pag-ako kan komunyon, malinya lang po kita ning sarong linya sa mga ministers na nagdi-distribute kan banal na komunyon. Nganing may order, asin solemne po, ang gigibuhon niya itong pag-ako kan hawak ni Kristo.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, nakahiraking hilngaan sa imong banwaan, asinan, pinagkanigo mong baguhon, hulikan mga misteryong daing sagkod, tugutan mong makaabot sa daing nalalapang pagkabuhay liwat, kanhawak na pagmumurawayon, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw mo na po ang gabos para sa mga announcements. Enot po sa tuyang announcement, magkakaigwa po kita nin second collection para sa evangelization program kan sa tuyang parokya ang SKK o Saradit na Kristiyanong Komunidad. Igwa po nin second collection bilang suporta niyato kan programang ini kan sa tuyang parokya, tanganing masabutan niyato ang programang ini, lambang Domingo magkakaigwa po kitang halipot niya katekesis, manunungod sa Saradit na Kristiyanong Komunidad. Magkakaigwa po nin mobile procession bilang paggirumdom sa Tugabos, kan pagpuon, kan nobinaryo, kan kaumawan, kan banal na krus, kan sa tong parokya, kan siringman sa titulong Nuestra Señor de Katipanan, asin Angustia, kaibaan ikadawang patron si San Jose. May mobile procession po kita sa parokya bilang pagharubay sa nagdadangadang nobinaryo. Ini po gigibuhon sa Domingo, pitsa 21 kan bulan na Abril. Pinapagirumdom po ang nasapet sa 22 kan Abril, pupunan na po niya to ang novena sa kaumawan ni San Jose Obrero na sa tuyang ikadawang patron. Ini panginginutan po kan Confraternity of St. Joseph. Ang nobina po gigibuhon pagkaaga, pagkatapos kan Santa Misa. Pinapagirumdum po na sa petsa 24 kan Abril, pupunan man po ang nobinaryo sa kaumawan kan Banal na Krus, asin ni Inang Katipanan. Ang misa po pagkahapon gigibuhon na alas 5, imbes na regular na alas 5:30 nin pagkahapon. Pagkumpil po sa petsa 5 kan bulan na Mayo, aldaw pong Domingo, kafestahan po kan Inang Angustia sa parokya, magkakaigwa po nin pagkumpil, pamamayuhan po kan bagong Arsobispo, Most Reverend Rex Andrew Alarcon, ang pagkumpil. Gigibuhon po sa oras na alas 10 nin pagkaaga. Kaya igwa po nin adjustment sa schedule kang regular na misa sa Domingo. Magiging alas 11 po ang misa sa May 5. Tabi po magpalista tulo sa opisina, asin magdarakan sa indong baptismal certificate. Igwa po nin seminar, asin general orientation, pagpakumpisal, asin practice sa Abril 27 sa oras na alas 8 nin pagkaaga. Si mga grade 10 and grade 12 na nagmamaot na maglaog seminaryo, padagos po ang libreng examination, magranilang po sa PPC Vocation Committee o kan sisayman na padi sa satuyang parokya. Liwat sa tuya pong binubuksan ang satuyang Reina Elena 2024, gabos pong religious, pwede po sa gabos na religious organization, pwede po magpalistakan sa indang kandidata. Ang presentation po gigibuhon sa April 28 sa laogkan alas 8 misa. Bitsa 28 kan Abril sa oras na alas 8 asin man alas 5:30 nin pagkahapon ang sa inda pong presentation. Ang last canvassing sa May 18 kan presenting taon. Magkakaigwa po nin meeting ang gabos na kaibahan sa Parish Pastoral Council, ngunyan po pakatapos kan misang ini gabos pong members. Ikaduwa po, kun ay panghuri po, kun mamamalisyahan po nindo,
igwa po nakitang mga asherets na nagga-guide sa satuya. Dahil po ma-misinterpret na garubaga mga PWD na kita nakaipuhan panggiyahan. So yaon po sinda, tanganing maging organized, as in solemne, ang mga hiro niya to digdi sa laogan simbahan. Siring man po may mga family offerers po kita na kada misa, kada Domingo, may pinipili po kitang familia, urog ng gayo sa mga bihira niya itong makaibahan o may bihira niya itong mahiling sa simbahan. We encourage them na sindaan mag-offer sa laogan sa tuyang Santa Misa. Kaya po kung igwa po sa indong mga ushers or usherettes na magdulok, nagibuhon po kamong family offerers kada Domingo, dahil po magduwa-duwa. Mayo man po yan bayad, dahil man po kami naghahagad nin ano pa man, kundi mas magayon po baga na makapagpartisipar kamo sa laog kan selebrasyon kan sa tuyang Santa Misa. Siring man po, naririsa po niya to, nagarubaga nagiging na po kitang natutuod na kita na pag nagsabi po an padi, an kagurangnan, mapa sa indo, masabi man kamo, asin sa imong espiritu. Ano? So, ang gesture pong iyan, bako pong marahin na gesture. Kasi ang gesture ning pagbukas kan padi, kan sa iyang kamot, gesture ning orans. Ano? Kaya, pinapagirumdum po ang gabos sa tuya na pa nagsabi kita, an kagurangnan, mapa sa indo, an kamot na po, dito extend, ano? Na garo, asin sa imo man na espiritu. Dahil po ano, nagdilang kamuta, asin sa imong espiritu. O kaya, iitaas ang mga puso, ano ba, iitaas mina sa kagurangnan. Ano po, dai? Ano, iitaas mina sa kagurangnan. Ano po, tadibaad mahiling po niya to, gabos na kita nagtataraas, nahiling kan mga aki, okay man palan iyan. Ano po, pag sinabi po ang kagurangnan mapa sa indong, asin sa imong espiritu. Bakong asin sa imong espiritu. Ano po, matindog na po ang gabos. Si mga nagbe-birthday po ngunit na aldaw, mag-inutan po sa pagbindisyon po sa indong. Igwa pong mga nagbe-birthday. Pamibi sa pagbindisyon, Diyos Ama, kaglalang nin gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang song pasalamat asin pag-omaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa tugang niya mo na nagsaselebrar kan sa iyang kumplianyo. Sangkuban mo siya kan sa imong presensya asin grasya, tanganing padagos siyang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo siya asin pakabadala siring manan sa iyang pamilya. Irayo sa anuman nakatibaadan asin kahilangan, tanganing padagos sidang makapaglingkod sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon manlugod kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.